Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Laboratorium Sistem Produksi. Pada kesempatan kali ini, kami tim asisten Laboratorium Sistem Produksi akan memberikan tutorial elektronika dan otomasi industri modul 1, yaitu ladder diagram. Baiklah, pertama, ladder diagram merupakan skema khusus yang biasa digunakan untuk mendokumentasikan sistem logika kontrol di lingkungan industri. Selain itu, ladder diagram merupakan bahasa pemrograman yang digunakan untuk membuat program untuk mengontrol sistem PLC. Baiklah, selanjutnya itu bagian yang terdapat pada ladder diagram. Pertama itu garis vertikal yang mana menghubungkan bagian di dalam ladder tersebut merupakan power relay, yang mana di bagian kiri merupakan kutub positif, sedangkan di bagian kanan itu merupakan kutub negatif. Kemudian garis horizontal yang mana untuk mengaktifkan sintak-sintak yang terdapat dalam ladder diagram itu dinamakan oleh rang. Kemudian pada ladder diagram ini terdapat input yang mana NO merupakan normally open, sedangkan NC merupakan normally closed. Sedangkan output yang disimbolkan oleh coil. Baiklah, untuk lebih pahamnya, sebagai contoh, di sebelah kiri, di gambar kiri merupakan contoh ladder diagram, yang mana terdapat 3 input, yaitu push button, 1, 2, 3. Yang bulat ini merupakan coil relay, sedangkan ini merupakan kontak relay. Sedangkan ini merupakan lampu sebagai indikator dari sistem ladder diagram tersebut. Baiklah, untuk di sebelah kanannya itu merupakan tabel kebenaran, yang mana tabel kebenaran ini realisasi dari aktivitas yang terdapat pada ladder diagram. Yang mana untuk menentukan banyaknya jumlah tabel kebenaran itu bisa digunakan rumus 2/n, yang mana n ini menunjukkan berapa banyak input yang terdapat pada sistem atau di ladder diagram tersebut. Pada kasus kali ini terdapat 3 input, yaitu push button 1, 2, dan 3, sehingga isi dari tabel kebenaran tersebut 2/3, yang mana 8 kejadian yang mungkin muncul pada sistem kali ini. Baiklah, yang pertama itu jika push button 1 bernilai 0, di sini merupakan aktivitas di push button 1 itu masih off atau tidak dialiri listrik, dan push button 2 serta push button 3 itu juga 0, maka lampu tidak menyala. Kemudian jika push button 1 on atau diberi arus atau ditekan, sedangkan push button 2 dan 3 itu 0, maka lampu juga tidak menyala. Sedangkan jika begitu juga untuk push button 2 diberi arus, sedangkan push button 1 dan 3 itu tidak, serta untuk push button 3 diberi arus atau ditekan, dan push button 1 dan 2 tidak diberi arus, maka nilai 0. Baiklah, untuk yang kelima, jika push button 1 ditekan atau diberi arus, kemudian push button 2 diberi arus, sedangkan push button 3 tidak, maka arus tidak akan mengalir ke coil relay, dan coil relay tidak akan memberikan pengaruh pada kontaknya, sehingga tetap kontak bersifat normally open, sehingga lampu tidak menyala. Kemudian untuk push button 1 diberi arus, push button 2 tidak, dan push button 3 ditekan, maka rang 1 akan mengantarkan arus kepada coil relay, sehingga coil relay akan mengaktifkan kontak yang mana awalnya itu dari normally open akan menjadi normally close, sehingga di rang 3 tersebut akan mengalir arus sehingga lampu menyala. Begitu juga untuk push button 2 ditekan, push button 3 ditekan. Apabila ketiga-tiga push button tersebut ditekan, maka sama juga lampu akan menyala.
Untuk lebih jelasnya, kita masuk ke softwarenya, itu Liveware. Baiklah, ini tampilan dari Liveware. Yang pertama itu ada di bagian toolnya, di bagian insert terdapat power supply, konektor, input komponen, passive komponen, discrete semiconductor, logic gates, dan lain-lain. Yang pertama itu, di sini tempat bagian galeri, kita masukkan baterai sebagai sumber daya untuk dalam proses diagram tersebut pada wiring diagram. Kemudian kita masukkan push button 1 dan push button 2 bersifat paralel dan push button 1 dan 3 bersifat seri. Kita menggunakan input komponen yang mana SPST, single pole single throw, yang mana 1 dan 2 itu bersifat paralel, sedangkan 1 dengan 3 bersifat seri. Kita hubungkan antara sumber daya dengan push button 1, kemudian push button 1 dan push button 2 itu bersifat paralel, sedangkan push button 1 dengan push button 3 bersifat seri. Oke, kemudian di sini terdapat relay. Kita menggunakan relay di bagian SPDT relay. Untuk alat atau komponen yang terdapat di sini bisa dilakukan diputar atau di rotate. Kemudian kita hubungkan sehingga terbentuk seperti diagram tersebut. Dan input dan outputnya itu berupa lampu. Karena awalannya ini merupakan normal open, yang mana jika tidak ada arus yang mengalir, maka di rang 3 tersebut tetap terbuka. Sehingga untuk di Liveware kita meletakkan di bagian 2 normally open. Oke, kemudian untuk membuat rangkaian menjadi rangkaian tertutup, kita menggunakan ground sehingga rangkaian tersebut jadi close loop. Oke. Lalu untuk mengujiannya, kita bisa melakukan menekan run, dan untuk melihat pergerakan arus, kita bisa menekan current flow. Baiklah, jika kita cobakan untuk sebagai pembuktian dari tabel kebenaran, jika push button 1 ditekan, jika pertama itu jika tidak ada yang ditekan maka lampu tidak menyala, betul. Kedua, jika lampu push button 1 ditekan, sedangkan push button 2 dan 3 tidak ditekan maka lampu tidak menyala. Kita coba yang pertama. Maka lampu tidak menyala. Kedua itu yang ketiga itu jika push button 2 yang ditekan, sedangkan push button 1 dan 3 tidak ditekan.
sama juga tidak menyala karena arus terputus di sebelum di rangkaian persebatan 3. Kemudian begitu juga untuk persebatan 3. Baiklah. Yang kelima itu jika persebatan 1 dan 2 ditekan, sedangkan persebatan 3 tidak ditekan. Sama, lampu juga tidak nyala. Yang keempat, yang keenam, jika persebatan 1 ditekan dan persebatan 3 ditekan, maka lampu menyala. Benar, lampu akan menyala. Arus akan mengalir ke persebatan 1 dan persebatan 3 sehingga mengaktifkan relay atau coil relay tersebut aktif, akan memberikan pengaruh ke kontak relay untuk dari normally open ke normally close sehingga tertutup dan mengalihkan arus ke lampu menyala. Kemudian jika persebatan 2 dan 3 ditekan, maka lampu menyala. Sama juga fungsinya. Kemudian terakhir itu ketika 3 persebatan ditekan, maka lampu juga menyala. Pada livewire ini merupakan pembuktian menggunakan wiring diagram, di mana untuk menunjukkan arus atau komponen-komponen yang digunakan untuk pembuktian dari diagram. Mungkin sekian dulu tutorial dari diagram. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.